อบคุณแขกทุกท่านแล้วก็ผู้เข้าร่วมสัมมนา encouraging entrepreneurs and cadets. And has shaped ourselves. So now the opening session has been come to an end. So here's the time for the seminar, but before we get started, may I briefly introduce you about the guest speaker, Dr. Stuart Cohagen. He is a senior fellow in Science and Learning at Australia National Science and Technology Centre, as known as Questacon. Throughout more than 35 years working at Questacon, Dr. Stuart has led the design and development interactive exhibits on a wide range of topics. And Questacon is very successful in educating and engaging target audiences of all ages. Dr. Stuart has also conducted many professional development workshops that support STEM learning for Thailand's National Science Museum in past year. Ladies and gentlemen, please give a big round of applause to invite Dr. Stuart Cohagen. First of all, I'd certainly like to thank the Australian government and the ambassador and all of the staff at the Australian Embassy here in Thailand for all the work which they've put in to bring the support to help me visit the region, as in fact the ambassador highlighted just before. ค่ะก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณท่านทูตนะคะออสเตรเลียแล้วก็สถานทูตออสเตรเลียแล้วก็รวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนนะคะการสัมมนาในครั้งนี้ด้วยนะคะเหมือนที่ท่านทูตได้กล่าวไปเมื่อกี้นะคะ The ambassador suggested that the interchange that happens during any of these visits, certainly my visits, is not one directional, that I pick up as much as I try to share whenever I come, and that is certainly the case. ก็จริงๆแล้วเมื่อกี้ท่านทูตนั้นก็กล่าวว่าทุกครั้งเวลาที่ผมนั้นมาจัดสัมมนาแบบนี้ขึ้นก็ไม่ได้มาเพื่อที่จะทำการสอนหรือว่าบอกอะไรนะคะแต่ว่ามาแบ่งปันแล้วก็ยังได้รับความรู้แล้วก็ความเห็นนะคะจากท่านผู้เข้าร่วมสัมมนาในแต่ละครั้งด้วย The A-Step tour that my Foreign Affairs Department has supported has allowed me to visit nearly 8 countries on this tour, and I can assure you that each one of them is very keen to understand what STEM is and how it might be implemented. ก็ในทัวร์ครั้งนี้นะคะก็ผมได้ไปเยี่ยมประมาณ8ประเทศนะคะแล้วก็ผมรับรองได้เลยว่าประเทศแต่ละประเทศเนี่ยก็มีความเรียกว่ามุ่งมั่นนะคะในการที่จะเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับ STEM เพิ่มมากขึ้นนะคะ And in all honesty, I can tell you that when they've asked how can we do this, what are good examples of how to tackle the problem, I have shared with them many of the things which Questacon does, but on as many occasions I've asked them, do you know about the TCDC? And if you don't, you need to. นะคะก็ส่วนใหญ่คนก็จะถามว่าทาง Questacon หรือว่าสถาบันที่ท่านดร.นั้นทำงานอยู่นะคะมีวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาหรือว่าทำการสัมมนานี้ยังไงบ้างนะคะแต่ถ้าผมถามคุณกลับว่าคุณรู้จัก TCDC มากน้อยแค่ไหนนะคะแต่ว่าถ้าหากคุณยังไม่รู้จักคุณก็ต้องทำความรู้จักเสียก่อนนะคะ It's a very unique organisation, a very special organisation. It's one that I'm incredibly excited to be reconnecting with after working with them some 4 years ago. นะคะก็ผมเองก็คิดว่าสถาบัน TCDC นั้นเป็นองค์กรที่เรียกว่าพิเศษมากนะคะผมเองนั้นก็ชื่นชอบที่ได้ทำงานร่วมกับสถาบันนี้เมื่อ4 ปีหรือว่าหลายปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็กลับมาทำงานร่วมกันอีก Now the challenge for us all today is that after working in an innovative science centre for 37 years, and after visiting 8 countries and absorbing a lot about STEM education and STEM support strategies, I've got an awful lot I want to share.
นะคะหลังจากที่ผมใช้เวลา30กว่าปีนะคะ37กว่าปีในการที่จะในการทำงานอยู่ในสถาบันวิทยาศาสตร์ทางด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมในออสเตรเลียแล้วก็จากการที่ผมไปสัมมนานะคะกับกว่า8ประเทศผมเองก็มีหลายอย่างที่จะมาแชร์กับคุณในวันนี้ Now, if anyone is particularly keen on doing a lot of reading, they're very visual. There's some really good seats up the front. ที่นั่งข้างหน้ายังว่างอยู่นะคะก็ถ้าอยากเห็นหน้าจอชัดๆเชิญข้างหน้าได้ค่ะ During today's presentation, thank you for taking up the invitation. That's great. ขอบคุณค่ะที่มานั่ง Really. During today's presentation, I will once or twice be asking for some volunteers. All because you're sitting at the back, it doesn't mean I won't choose you. นะคะวันนี้ในระหว่างการสัมมนาเนี่ยเราจะเชิญนะคะเรียกว่าอาสาสมัครขึ้นมาเป็นระยะนะคะคนที่นั่งข้างหลังไม่ต้องกลัวนะคะคุณอาจจะได้เป็นหนึ่งในนั้นด้วย Even though I'm not a trained teacher as such, I know how you think. ถึงผมอาจจะไม่ได้เป็นอาจารย์ที่ได้รับการเทรนมาเป็นอย่างดีแต่ผมรู้ว่าคุณคิดยังไงนะคะ So let's start. เราจะเริ่มการสัมมนากันแล้วนะคะ Well, look, first of all, I'd like to thank the various people that have actually made this tour possible, which have made this day possible for us. ก็ก่อนอื่นผมก็ต้องขอบคุณนะคะทุกฝ่ายที่มีส่วนร่วมทำให้การสัมมนาหรือว่าทัวร์ครั้งนี้เกิดขึ้น And that certainly includes the Australian government, in particular the Departments of Education. ก็คือขอบคุณนะคะรัฐบาลของออสเตรเลียนะคะในส่วนของภาคการศึกษา And the Department of Foreign Affairs and Trade. และก็ในเรื่องของการค้าระหว่างประเทศนะคะ And of course, I would like to thank our hosts here today, the TCDC. แล้วก็ขอบคุณนะคะเจ้าบ้านของเราในวันนี้ก็คือ TCDC. But most of all and above that, I would like to thank you for the gift of your time. แล้วก็สุดท้ายนะคะขอบคุณผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะที่สละเวลาของคุณมาในวันนี้ And I will try and return that generosity by sharing with you as much as I can fit into a day. แล้ววันนี้ผมก็จะตอบแทนนะคะที่คุณนั้นมาร่วมสัมมนากับเราในการที่ผมจะแบ่งปันนะคะความรู้ของผมให้กับคุณมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ถ้ามีเวลาพอนะคะ So as you've heard before, just a little bit about me. I've been working with the Science Centre for about 37 years. I've recently retired from the Director of Learning position to allow me to do more of this sort of work. ก็อย่างที่กล่าวเกริ่นนำมาแล้วนะคะว่าผมเองนั้นก็ทำงานกับสถาบันวิทยาศาสตร์นะคะก็คือ Questacon ของประเทศออสเตรเลียซึ่งมากกว่า37ปีตอนนี้ผมเองนั้นก็ออกจากนะคะตำแหน่งผู้อำนวยการของสถาบันนี้แล้วเพื่อผมจะได้มาทำงานหรือว่าในสัมมนาแบบนี้เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง So I'm now senior fellow at Questacon, which allows me to represent the organisation, even though I'm not officially there. ก็ปัจจุบันนี้ผมก็เป็นผู้เหมือนเป็นผู้อาวุโสนะคะของสถาบัน Questacon ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นผู้อำนวยการที่นั่นแล้วนะคะ I'm an adjunct with the University of Canberra in the ESTEM faculty, and the ESTEM faculty is a combined faculty of education and all of the STEM topics. ปัจจุบันนี้ผมก็เป็นผู้ช่วยนะคะของคณะ ESTEM นะคะก็เป็นเทคโนโลยีผสมกับการคิดแบบ STEM นี่แหละค่ะที่มหาวิทยาลัยแคนเบรานะคะ I'm also a visiting fellow at the Australian National University in their Centre for the Public Awareness of Science. นะคะก็เป็นผู้ร่วมงานนะคะของเป็นผู้ของ CPAS นะคะของมหาวิทยาลัยเนชั่นของประเทศออสเตรเลียนะคะนานาชาติประจำชาติของออสเตรเลีย I'm also an adjunct professor at the University of Brunei Darussalam, where I'm helping the education faculty design an active maths learning curriculum. ก็เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะของ UDB นะคะซึ่งก็เป็นการออกแบบแล้วก็ทางวิทยาศาสตร์การคณิตศาสตร์นะคะ And I'm
I also have a creative fellowship with an organisation called the Wonderment Walk Victoria. และผมนั้นก็ทำงานร่วมกับสถาบันที่ชื่อว่า Wonderment Walk Victoria นะคะ I'm also a principal investigator with the Brain Institute in Queensland, which looks at the science of how we learn. นะคะแล้วก็เป็นผู้ที่ทำงานร่วมกับสถาบัน SLRC และก็ Brain สถาบันใน Queensland นะคะเพื่อที่จะดูว่าเรานั้นจะมีการเรียนรู้อย่างไรนะคะ And probably the thing I'm most proud of is I took out the title of Iron Science Teacher from the Exploratorium in San Francisco. I'm the only non-American to ever take the title away from the USA. และสิ่งที่ผมภาคภูมิใจมากที่สุดนั้นก็คือการที่ผมนั้นได้รับรางวัลนะคะ Iron Science Teacher ซึ่งอันนี้เป็นของอเมริกาและผมเป็นเหมือนกับชาวต่างชาติคนเดียวที่ได้รับรางวัลนี้มา For an Australian, that's extra sweet. สำหรับคนออสเตรเลียแล้วที่ได้รับรางวัลนี้ถือว่าสุดยอดมากนะคะ Lots of different ways to keep in touch with me, and I do really encourage. I'm very open. I would love to have any contact, any questions for follow-up after the presentation today. If you want more information, more contacts, just get in touch. I will try and get back in touch with you. ก็ข้างล่างนะคะมีทั้งอีเมลแล้วก็เว็บไซต์นะคะที่จะติดต่อกับท่านดร.ได้นะคะผมอยากที่จะสื่อสารนะคะติดต่อกับคุณก็เชิญติดต่อตามช่องทางนี้ได้เลยนะคะ And if you visit the blog which I run under the Science Nomad, you will see some of the things I've learned from Thailand from a trek that I did amongst some of the Lahu villages just a few months ago. ก็ในบล็อกนะคะ The Science Nomad นะคะก็จะเป็นสิ่งที่ผมนั้นได้แชร์ไว้ในบล็อกนะคะเกี่ยวกับสิ่งที่ผมนั้นได้เรียนรู้ผ่านทางชาวลาหูในประเทศไทย Now, I can solve lots of problems. ผมนั้นก็ You can go ahead. I think my translator is going, what's he doing now? Where is this going? I can solve lots of problems. About the only thing which normally defeats me is time. ก็จริงๆแล้วผมสามารถแก้ปัญหาได้หลายอย่างแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมทำไม่ได้ก็คือเวลา So just in case this runs on too long and I lose you all, ในกรณีที่การสัมมนาอาจจะยาวไปหน่อยนะคะแล้วคุณก็เริ่มที่จะไม่ไหวแล้ว here is the really, really, really short version of today. อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันแบบสั้นๆของสัมมนาทั้งวันในวันนี้นะคะ If anyone has pressing engagements, you can leave in about 5 minutes. ถ้าใครทนไม่ได้ก็ใครที่อาจจะบอกว่าอยู่นานๆไม่ได้นะคะคุณก็สามารถที่จะออกไปได้ภายใน5 นาที I feel the same. What I'm going to do now is show you, I think in a simple but powerful way, the difference between knowledge and understanding. สิ่งที่ผมจะทำให้ดูนะคะก็จะทำให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างความรู้กับความเข้าใจแบบง่ายๆนะคะว่ามันต่างกันยังไง And while I'm going to ask you some questions, what I'm really interested in is not the answer, but it's how you think about the question. แล้วผมจะถามคำถามแล้วแต่ว่าผมไม่ได้สนใจนะคะว่าคำตอบจะเป็นยังไงแต่ว่าสนใจวิธีคิดของคุณมากกว่า And afterwards, I want you just to reflect, to think about how the two different ways of showing you something make you feel. และหลังจากนั้นผมก็จะถามความคิดเห็นของคุณนะคะว่าหลังจากที่ผมนั้นแสดงตัวอย่าง2 อย่างนี้ให้ดูแล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างหรือว่าคิดยังไงบ้าง So here is a simple flat mirror. อันนี้ก็จะเป็นกระจกธรรมดาหนึ่งนะคะ All of you have seen it today. ก็ทุกท่านก็เห็นนะคะในวันนี้ And most days of your life. แล้วก็อาจจะหลายคนรู้จักกระจกเป็นอย่างดีนะคะ
You brush your teeth, you comb your hair. เราส่องกระจกเวลาที่เราหวีผมหรือว่าแปรงฟันในตอนเช้า You look in the rearview mirror to see if the police are following you. นะคะหรือว่าส่องกระจกหลังว่าโดนตำรวจไล่ตามมาหรือเปล่านะคะ And you've been doing this for decades. ซึ่งเราก็ใช้กระจกมานาน In formal science teaching, I can teach you about the laws of reflection. ก็ถ้าเป็นหลักการวิทยาศาสตร์ ผมก็อาจจะสอนคุณถึงกฎแห่งการสะท้อนของกระจกก็ได้ Just to recap, I thanked TCDC a lot. นะ I think Apposite gets that. So this is kind of, if you like, the typical way of direct instruction of telling you some facts and see if you can use them. ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการโดยทั่วๆไปนะคะที่บอกถึงข้อเท็จจริงเกี่ยวกับกระจกหรือว่าการสะท้อนของมันนะคะที่เราจะได้รับความรู้ไป So light travels in straight lines. แสงนั้นก็เดินทางเป็นเส้นตรง And when light strikes a flat mirror at a particular angle, และเมื่อแสงนั้นก็กระทบกับกระจกนะคะในมุมหนึ่ง it reflects the opposite way at the same angle. นะคะมันก็จะสะท้อนออกไปในทิศทางที่ตรงกันข้ามในมุมที่เท่ากัน So if it comes in at 45 degrees, it will go out at ถ้ามันมาตกกระทบที่ 45 องศามันจะสะท้อนออกกี่องศาคะ45 องศา 45 degrees. นะคะ If it comes in at 17 degrees, it'll go out at ถ้ามันกระทบที่องศามันจะออกไปกี่องศาคะตอบได้นะคะ If it comes in at 92 and a half, it's going to go out at ถ้า 92.5 ค่ะมันจะสะท้อนกลับไปที่กี่องศาคะ Okay, so that's great. ก็ดีใช่ไหมคะความรู้นี้ Took 64 seconds, ใช้เวลา 64 วินาที and you're all intelligent people, but you may not be physicists. นะคะก็ทุกท่านนั้นก็เป็นคนที่เรียกว่ามีความรู้แต่อาจจะไม่ได้ไปถึงระดับขั้นเป็นด็อกเตอร์หรือเป็นคนที่เชี่ยวชาญนะคะ So now you understand the formal laws of reflection. ก็คือตอนนี้ทุกท่านนั้นก็เข้าใจถึงเรียกว่ากฎของการสะท้อนแสงไปแล้วนะคะ You can get 100% on the exam. ก็อาจจะสอบได้คะแนนเต็มร้อย No worries. ไม่ต้องกังวลนะคะ You could probably even draw the diagram. หรือว่าบางคนอาจจะคิดการวาดไดอะแกรมแผนผังได้เรียบร้อยแล้ว So you've seen this every day of your life, and you can now get 100% on the exam. นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วหลักการนี้เรานั้นก็เห็นอยู่ทุกวันในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีความรู้ที่จะไปทำข้อสอบได้คะแนนเต็ม So now I'm going to change how I'm working with you แต่ผมจะเปลี่ยนวิธีการที่ผมจะทำงานร่วมกันกับคุณ to highlight what thinking is really about. เพื่อที่จะไฮไลท์นะคะว่าความคิดนั้นคืออะไร And I love the fact that TCDC uses the word thinking a lot. นะคะผมนั้นก็รักนะคะที่ทาง TCDC เองนั้นก็ใช้คำว่าความคิดหรือว่าคิดเยอะมากนะคะในองค์กรของคุณ I really do. So you've seen the mirror every day. คุณเห็นกระจกทุกวัน When you look in a mirror, if you see any words in the mirror, เวลาที่เราส่องกระจกถ้าหากเราพูดกับกระจก what do you notice about them? คุณเห็นอะไรบ้างคะ What do you notice about the words? คำพูด Yeah, they're reversed. They're reversed. Left is right, right is left. นะคะเวลาที่เราส่องกระจกใช่ไหมคะมันก็จะเรียกว่ามันสลับด้านกันใช่ไหม For those of you that are struggling, I wear graphics. It's reversed left right. นะคะก็คือเวลาที่เราส่องกระจกเงามันก็จะสลับจากขวาไปซ้าย In English, we have a word for that. It's actually called mirror image. นะคะในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่าเงาสะท้อนในกระจกนั่นเองนะคะ It's that common. มันก็ง่ายใช่ไหมคะ So why, here's the question, why is writing reflected left right but not top bottom? ทำไมกระจกมันจึงสลับ
ด้านซ้ายไปขวาแต่ไม่สลับเรียกว่าไม่กลับหัวรู้ไหมคะ Thank you for that. Thank you for that. Again, at this point, I'm interested in your ideas. I know the answer. จริงๆแล้วผมไม่ได้ถามเพราะว่าผมไม่รู้คำตอบนะอยากฟังความคิดเห็นของคุณมากกว่า And I'm not too interested in the answer. I'm interested in how you're thinking about it. และจริงๆแล้วคำตอบเป็นยังไงก็ไม่สำคัญแต่ว่าผมสนใจความคิดของคุณมากกว่า So we've had one suggestion. A lot of you have got thoughts, but you're not prepared to share. หลายท่านนั้นมีความคิดนะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่พร้อมที่จะแบ่งปันหรือว่าพูดถึงมัน So we've had one. Thank you for being bold. ขอบคุณนะคะที่กล้าที่จะเสนอความคิด Yeah, it might be the brain. The brain does some odd things. นะคะซึ่งเมื่อกี้ออกมาว่าอาจจะเป็นเพราะสมองของเราใช่ไหมคะที่ทำให้เราเห็นภาพไม่กลับหัวเวลาที่เราส่องกระจกซึ่งอาจเป็นไปได้ So if it's the brain, how can we test that? ถ้าเป็นเพราะสมองของเราจริงๆแล้วเราจะพิสูจน์ได้ยังไง Well, I can take the brain out of the image. It's not hard for me to take my brain out of the image. ผมก็เอาเรียกว่าเอาสมองออกมาใช่ไหมคะแล้ว Still reverse. นะคะแต่จริงๆยังไงก็แล้วแต่ภาพที่ถ่ายไปเมื่อกี้ใช่ไหมเราก็ยังเห็นว่ามันเป็นภาพที่สลับข้างกันนะคะ it's that เวลาที่แสงมันตกของกระจกใช่ไหมคะ maybe the angle of the mirror or the surface of the mirror that makes the picture is not upside down. Yeah. So maybe, well, I've got a long mirror. Maybe it's that. เหมือนกับกระจกยาวๆใช่ไหม ไม่ใช่เหมือนกระจกที่มันโค้งหรือมันมีกระจกที่มันทำให้เรามองตัวเองผิดเพี้ยน she said she used to see a mirror that like kind of when you look into it kind of look funny like it's a surface sometimes it has a curve Curved mirror? yeah Curved mirror does a whole lot of other things. Yeah. But that's true. And that's an observation. ก็จริงนะคะแล้วก็เป็นการสังเกตที่ดีค่ะ How does that help me understand why this will flip it left right but not top bottom? แต่ว่าเวลาที่เราส่องกระจกเนี่ยมันจะมีอะไรที่ทำให้เราสามารถเข้าใจได้ว่าภาพที่เราเห็นเนี่ยมันจะสลับด้านกันแต่ว่ามันไม่ได้กลับหัว because the object and the mirror is in the same level. Maybe, but if I turn it round, doesn't change. ก็เป็นไปได้ค่ะแต่ว่าถ้าเหมือนที่ท่านดร.นะคะได้หมุนกระจกไปรอบๆหรือว่าพยายามที่จะอยู่คนละแนวภาพที่เห็นในกระจกมันก็ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือสลับซ้ายขวานะคะ If I turn myself around, it doesn't change. คือถ้าหากผมพยายามที่จะหมุนตัวเองรอบๆภาพที่เห็นมันก็ยังเหมือนเดิม And while it's flat this way, it is also flat this way. ค่ะมันอาจจะราบแนวราบไปด้านนี้แล้วก็ในขณะเดียวกันมันก็จะแบนราบในแบบนี้ด้วยนะคะ Depends on how your eyes worked your eyesight Sure. But when I took the photo of it, แต่เวลาที่ผมถ่ายรูป that's how the camera saw it. กล้องถ่ายรูปก็เห็นแบบเดียวกันก็คือว่ามันเงาในกระจกเนี่ยมันก็จะเป็นสลับซ้ายขวาเหมือนกับตาที่เราเหมือนตาเราเห็นใช่ไหมคะ So it's not left to right. Because if I put my hand on the mirror, Yeah. my right hand is here. Yeah. In the mirror, it is still the right hand, and it's here. Because if it's left to right, the left hand should be here.
not left to right. But if you look at your image in the mirror, there's your head, and going down here in the mirror image is this arm reaching up to your hand, which in the image, Same position. Yeah. same position, but in the mirror, it's your left. จริงๆภาพที่เราเห็นใช่ไหม Your right hand is on your left. นะคะจริงๆถ้าเรายกมือขวาขึ้นแล้วส่องกระจกใช่ไหมแล้วภาพที่เราเห็นจริงๆมันก็เหมือนเป็นแบบนี้ค่ะมันก็จะเป็นจริงๆมือซ้ายของเรานะคะ It's an interesting idea. She's talking about it's on the other side. If like we have the mirror like up, maybe it's our shadow is down, something like that. Yeah. Exactly another side. Because if you want to be the same exactly mirror, the same shadow, you have to be in the same side, something like that. Yeah, maybe it's something like that. I'm going to stop this at the moment. Not because I want to, but I want to share another 321 slides with you. ขอหยุดอันนี้ก่อนตัวอย่างนี้ก่อนนะคะเพราะว่ามีสไลด์เยอะมาก And you can ask my translator, she saw them this morning. นะคะเพิ่งเห็นตอนเช้ามีเป็นร้อยเลยค่ะ So during the break, I threw 218 out. What I want you to think about, what I want you to reflect on now is what was happening in your head when I asked you that question. สิ่งที่ผมอยากจะได้จริงๆก็คือเวลาที่ผมถามคำถามนี้กับคุณเนี่ยในสมองของคุณเนี่ยคุณคิดอะไรบ้าง Felt very different to when I was telling you things. ซึ่งมันแตกต่างกับการที่ผมเอาข้อมูลบางอย่างมาบอกคุณ That kind of direct instruction, you were struggling. Some of you were making progress, but you were struggling. How do I translate that knowledge to this real world problem? ก็คือถ้าผมบอกเพียงแค่ข้อมูลเพียงอย่างเดียวใช่ไหมเราก็ไม่สามารถที่จะเอาความรู้เนี่ยมาใช้ได้จริงๆในโลกของความเป็นจริงหรือว่าในชีวิตประจำวันของเรา And don't feel bad about you suddenly going, ugh. ไม่ต้องรู้สึกแย่นะคะถ้าหากเรารู้สึกว่ามันคืออะไร คิดไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ I do this with fourth year university physics students. ผมถามคำถามเดียวกันนะคะกับนักศึกษาฟิสิกส์ในออสเตรเลีย They do no better than you did. เขาก็ไม่ได้มีคำตอบที่ดีไปกว่าคุณนะคะ I do this with university physics lecturers. แล้วผมก็ใช้ตัวอย่างเดียวกันนะคะกับอาจารย์ที่สอนฟิสิกส์ Most of them do no better than you did. ก็เป็นอาจารย์ฟิสิกส์เนาะเขาก็อาจจะตอบคำตอบได้ดีกว่าคุณส่วนใหญ่ก็เป็นคำตอบที่ดีกว่า That worries me. ก็สิ่งนี้ทำให้ผมเป็นกังวล It's about knowledge เพราะฉะนั้น and understanding. จริงๆแล้วมันก็เกี่ยวกับเรื่องของความรู้แล้วก็ความเข้าใจ And this is one of the things which is to me, most central about why we're thinking about STEM. It's not content. It's not knowledge. It's thinking. เพราะฉะนั้นนะคะจุดสำคัญของการเรียนแบบ STEM ก็คือมันไม่ใช่แค่ความรู้ในสมองของเราแต่ว่าเป็นความคิดว่าเราหาวิธีคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เรารู้ได้อย่างไรนะครับ So if that's my short version of the lecture, เพราะฉะนั้นนี้ก็เป็นโดยสรุปของเลคเชอร์ในวันนี้นะคะ imagine what the long version's like. แต่เดี๋ยวเราจะไปแบบลองแบบยาว But you now have a feel for what I like to focus on in any of the activities. นะคะเพราะฉะนั้นหลายท่านคงจะเห็นภาพแล้วนะคะว่าในกิจกรรมผ่านทางการสัมมนาในวันนี้เนี่ยท่านดร.นั้นจะมีกิจกรรมแบบนี้ให้เราได้คิดกันนะคะ And I don't worry about the title STEM. ก็ผมไม่ได้กังวลเกี่ยวกับหัวข้อที่มีชื่อว่า STEM สักเท่าไหร่ As we'll see as I step through the slides quickly, STEM was a title that was created because we needed to develop a whole lot of skills. นะคะจริงๆแล้ว STEM นั้นก็เป็นเพียงแค่หัวข้อที่เราคิดขึ้นมานะคะเพื่อที่จะพัฒนานะคะความทักษะในหลายๆด้าน A lot of people are now getting excited or confused about buying the tools
หลายคนนั้นก็อาจจะรู้สึกตื่นเต้นหรือว่าสับสนเวลาที่เขานั้นจะซื้อเครื่องมืออย่างหนึ่ง and not focusing on the skills that are required as the outcome. แต่ว่าลืมคิดไปถึงทักษะหรือว่าผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น So I can either give you a mirror and give you some instruction that develops no thinking skill, or I can give you a mirror and with the design of the questions, design of the activity, I can get you thinking. ก็คือผมก็สามารถที่จะเอากระจกให้คุณแล้วก็บอกนะคะ1 2 3 4 5ว่าคุณต้องทำอย่างนี้ก็ได้หรือว่าผมให้กระจกไปกับคุณแล้วให้คุณนั้นออกแบบนะคะความคิดที่สามารถที่จะมาแก้ปัญหานี้ได้